móti fjallinu, þá sagði hann að við ættum að tala við fjallið, ekki láta fjallið tala við okkur. Og það er svo gott að vita að hann er með okkur þegar við tölum við fjallið. Og hann sagði, hver sá sem segir við fjallið þetta lyftir upp og steyp þér í hafið, trúir að svo fari sem hann mælir, honum mun verða af því. Amen. Should I face a mighty mountain or valley dark and deep, the shepherd of my soul will be my God. The shepherd of my soul will be my God. Og hann þegar orðin okkar guide, leiðsögumaður í orðinu í Markús 11 þar sem hann segir okkur að tala við fjallið og trúa á Guð í öllum þessum kringumstæðum. Og hér gamall kór. It shall flow like a river, it shall fall as the rain, it shall rise as the dawning in glory over the land, and the knowledge of the Lord shall fill all the earth, and the Spirit of the Lord shall fall. It shall flow like a river, it shall fall as the rain, it shall rise as the dawning in glory over the land, and the knowledge of the Lord shall fill all the earth, and the Spirit of the Lord shall fall, and the knowledge of the Lord shall fill all the earth, and the Spirit of the Lord shall fall, and the Spirit of the Lord shall Þökkum við fyrir það andi þinn er hér og við þökkum við fyrir það að andi þinn á eftir að koma, Drottinn minn, á stórfenglegan hátt yfir þessa jörð. Þakka þér fyrir það, Drottinn, að þú kemur aftur í Jesú nafni. Þú kemur aftur í Jesú nafni. Kemur aftur í Jesú nafni. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Lofa sé þitt heilaga nafn. Við bara gefum þínu nafni alla dýrð. Alla dýrð. Halleluja. Amen. Og ég var að lýsa því yfir, seinni hlutin hérna. And the knowledge of the Lord shall fill all the earth, and the Spirit of the Lord shall fall. And the knowledge of the Lord. And the knowledge of the Lord shall fill all the earth, and the Spirit of the Lord shall fall. Hallelujah, hallelujah,
Amen. Hann mun vissulega falla. Halleluja. Ég hef góðar fréttir, dásamlegar fréttir. Ég er bara alveg klökk. Hann veit það ekki, ég veit það, Sigurður veit það, Guð veit það. Það kom inn 600 og 12.000. Nei, fyrir ekki, 219.612 krónur. 219.000. Kom inn. Það búið að bjarga fjölskyldunni. Það búið að bjarga fjölskyldunni. Halleluja. Takk Drottinn, segjum bara takk Drottinn. Við erum í fyrra Jóhannesarbrefi og brefið fjallaði til hvers var brefið? Að fögnuður okkar yrði fullkominn, það var númer 1. Og til þess að við skildum vita, til þess að þið syngið ekki. Og við erum búin að fara í það. Að það er hægt að lifa lífinu á þess að synga. Það er mögulegt, Jesús gerði það. Og til þess að vara við falskennendum og til þess að þér hafið eilíft líf, til þess að þér vitið að þér hafið eilíft líf. Þannig að það er þetta, brefið er skrifað til þess að fögnuður að verið fullkomin, til þess að þið syngið ekki, til þess að vara við villukennendum og til þess að þér vitið að þér hafið eilíft líf. Og lykil orðin í brefinu eru samfélag og líka að þér vitið að við höfum þessa fullvissu, brefið er kallað bref fullvissunar og kærleikur, það er samfélag að þér vitið, kærleikur, líf og ljós. Það eru svona lykilorð í brefinu. Og síðan er þemað, þetta er allt líkt, þetta eru lykilorð, en þemað í brefinu er að Guð er líf. Og hann er ljós, og hann er réttlátur og hann er kærleikur. Og það er gott að hafa þetta í samhengi. Það eru svo margir sem taka bara, ég er búin að tala um það, sem taka bara ást og friður. Bara kærleikur, kærleikur, kærleikur. Já, kærleikurinn er yndislegur, en kærleikur án sannleika er ekki góður. Við þurfum kærleikan í sannleika. Og þannig að Guð, þemað er Guð er líf, ljós, réttlátur og hann er kærleikur. Amen. Við erum komin núna í kafla 2 og það byrjum á versi 18 og þar segir, við skulum lesa, við ætlum að fara yfir núna þessi, það er sennilega 11 vers. Og þú segir kannski, þú voru fljótur að því, já, ég var búin fyrir kaffi og ég ætla að fá að skipta glerugu. Þá get ég hort framan í ykkur á þess að þið séu blurry og þetta eru tvískipt glerugu. Nú sé ég ykkur öll vel, komið þið sæl aftur. En hér segir, börni mín, það er hin síðasta stund, þér hafið heyrt að andkristur kemur. Og nú eru líka margir andkristar komnir fram. Af því vitum við að það er hin síðasta stund. Þetta er vers 18, annar kafli, 1. Jóhannesarbref, vers 18. Það segir, þér hafið heyrt. Og þetta segir mér, þegar hann segir, þér hafið heyrt, að þá veit ég að þetta hefur verið í umræðunni þá. Að þetta er ekki eitthvað sem bara er skrifað fyrir okkar tíma, þeir voru að tala þetta. Og hann segir, það er hin síðasta stund. Og margir velta sér upp úr þessu og segja, er hin síðasta stund búin að vera í 2000 ár? Já, hún er búin að vera það. Og vegna þess
að hinn síðasta stund, hún byrjaði þegar Jesús Kristur kom í þennan heim og síðustu stund henni líkur þegar Jesús Kristur kemur aftur á skýjum himins. Og Jóel talaði þetta að það myndi verða á hinum efstu dögum og Páll postuli vitnar í Postulasögunni 2:17 að þetta það sem Jóel spámaður hefur talað að myndi verða á hinum síðustu dögum. Þannig að Biblían hún notar svona hugtök og það líka annað hugtak sem við heyrum talað sem dagur drottins og þegar ég lesum dag drottins í Biblíunni að þá sé ég það að það ekki bara einn dagur, það ákveðið tímabil sem byrjar og ég trúi því að dagur drottins, hann gæti verið 7 ár eða 3,5 ár. Það þetta tímabil þegar þrengingin byrjar. Og þannig að hinn síðasta stund, það ekki bara hinn sem sagt fyrir þá, það líka fyrir okkur. En það samt merkilegt og ég var að hugsa það að þeir héldu og voru vissir það að Jesús kæmi aftur á þeirra dögum. Og vitið það að þegar ég var að hugsa það, þá kom upp í huga minn orð þegar Jesús að tala við Pétur eða Pétur að spyrja Jesú, hvað með þennan? Og hann bendir á Jóhannes og þá segir Jesús við hann, ef að ég vil að hann lifi þangað til ég kem, hvað varðar þig það? Þannig að Jesús, hann kemur með þessa hugsun að það geti vel verið að hann komi aftur meðan lærisveinarnir eru á lífi. En hann ekki kominn enn, en það bendir allt á að koma hans sé nær en nokkru sinni fyrr. Og hér kemur þetta að það hinn síðasta stund, hér hafið heyrt að andkristur kemur. Og þetta merkilegt að andkristur eða antikristur, það bara talað hann í Jóhannesarbréfinu sem antikrist. Hann annar staðar, til dæmis í Þessalónikubréfinu, þá hann kallaður maður syndarinnar. Og hann kallaður líka í Þessalónikubréfinu öðrum kafla, þá hann kallaður lögleysingin. En í Jóhannesarbréfinu hann kallaður antikristur. Og í Daniels bók, í 7:8, að þá hann horn sem talar gífuryrði. Sú ritning á við antikrist. 7:8, Daniels bók 7:8, hann horn sem talar gífuryrði. Í opinberunarbókinni 13:15, þá hann dýrið sem talar líka gífuryrði og lastmælir Guði. Þessalónikubréfið segir að hann muni setjast í hásæti Guðs, þannig að við sjáum að hann nefndur antikristur í Jóhannesarbréfinu. En á öðrum stöðum vitnað til hans og við vitum að það hann á því sem sagt lýsingunni á honum. Og það á fleiri stöðum í Daniel sem vitnað í hann. Í Daniel 8:23 þá hann konungur mjög illúðlegur og hann prins í Daniel 9:26. Það vitnað í hann í Daniel 11. Síðan vitnar Jesú líka í hann á einum stað og það kannski fáir sem fatta það að ef hann að tala við gýðingana og þetta Jóhannes 5:43 að hann segir ef annar kæmi í mínu nafni, hann að tala þér trúi mér ekki og þetta mjög athyglisverð ritning vegna þess að hann segir hér, Jóhannes 5:40 og ég komin í nafni föður míns og þér takið ekki við mér. Þið takið ekki við mér sem Messiasi. Ef annar kæmi í mínu eigin nafni, takið þér við honum. Og ég var að lesa kommentari og þetta lögst upp fyrir mér að
ok, Jesú, hann að vitna til þess sem koma mun. Að það mun koma annar í mínu nafni, sem sagt annar sem ekki í mínu nafni, en þið takið við honum. Þið munu taka við honum. Býtu við, skulum lesa einu sinni. Þetta var vers 43. Ef annar kæmi í sínu eigin nafni, ef annar kæmi í sínu eigin nafni, og það það sem mun gerast, að þessi andkristur sem Jóhannes talar hann mun koma í sínu nafni. Og margir halda að hann muni sem sagt verða svona kannski vondur eða líta út fyrir að vera illmenni og hann muni bara tala á móti Guði, en Biblían segir að orðið eða orðaskýringar segja að orðið andkristur, það þýðir ekki bara að vera á móti, það þýðir líka einhver sem kemur í staðinn fyrir. Þannig að þessi andkristur, hann mun koma í staðinn fyrir Messías og sérstaklega fyrir gyðingana vegna þess að þeir munu taka við honum sem Messíasi. Þannig að orðið þýðir að hann kemur ekki bara til að vera á móti, hann kemur í staðinn fyrir. Og við lesum í Åpenbarunarbókinni 13, þegar verið að tala dýrið, að menn fylgdu því með undrun og þeir tilbáðu dýrið. Að fólki fannst þetta vera alveg mjög mun finnast þetta vera mjög yndislegur og yndart maður, hann mun koma á frið í heiminum. Og ég var að hlusta á kennara sem sagði að hann mun mjög sennilega vera mjög karismatískur náungi, aðlaðandi og laða fólk að sér og jafnvel blekkja hina útvöldu, segir ritningin. Þannig að andkristur, hann ekki bara sá sem á móti, en tíminn kemur miðja þrenginguna þegar hann setur sig upp sem Guð og lastmælir Guði. Og þannig að andkristur, hann verður kannski ekki einhver sem að allir þekkja leið og hann kemur, vegna þess að hann mun blekkja marga. Nú skulum aðeins bara áður við yfirgefum hann, þá skulum við líta í Þessalónikubréfið, 2. kafla, þar sem talað hann, 2. Þessalónikubréf, þar segir, látið engan villiður á nokkurn hátt, ekki kemur dagurinn, og hér dagurinn, nema fráhvarfi komi fyrst og maður syndarinnar birtist. Hann sonur glötunarinnar sem setur sig á móti Guði, rís gegn öllu því sem kallast Guð eða helgudómur, hann sest í musteri Guðs og gjörir sjálfan sig að Guði. Síðan neðar í þessum kafla, þá segir í versi 9, lögleysingin kemur fyrir tilverknað Satans, hann mun með miklum krafti líga táknum, undrum og með alls konar ranglætis vélum til að blekkja þá sem glatast af því að þeir veittu ekki viðtöku og elskuðu ekki sannleikan svo að þeir mættu verða hólpnir. Og hér kemur vers sem að kannski mörgum finnst erfitt, en þess vegna sendi Guð þeim megna villu til þess að þið trúi lyginni. Sjáðu til, ef þú vilt ekki taka á móti sannleikanum, sem þú veist að sannleikur, og ef þú hefur, eins og þetta vers segir, þú veitir ekki sannleikanum viðtöku, heldur hefur velþóknun á lyginni, þá leyfir Guð að þú sért. Við skulum lesa þetta, hann kemur hérna, ef við lesum frá versi 10, með alls konar ranglætis vélum, blekkja þá sem glatast, af því að þeir veitt ekki viðtöku og elskuð ekki sannleikan. Þeir elskuð ekki sannleikan. Veitt ekki viðtöku, elskuð ekki sannleikan. Þetta Þessalónikubréfið, 2. kafli, 10. vers. Síðara Þessalónikubréf, 2. kafli, 10. vers. Með alls konar ranglætis vélum kemur þessi náungi og Amplified Biblían segir að hann komi með unlimited seduction.
ótakmarkaðri tælingu og blekkingu. Og seduction to evil. Þess vegna sendi Guð þeim megnavillu til að trúi lyginni. Þannig munu allir þeir verða dæmdir sem hafa ekki trúað sannleikanum en hafa haft velþóknun á ranglætinu. Og það einmitt þetta með þennan þessi ótakmarkaða ginning og tæling. Ég var að lesa fréttir frá Gaza núna á fréttavef frá Ísrael og þar verið að tala þar kemur yfirlýsing frá samtökunum sem að deila út matvælum til Gazabúa. Þeir eru búin að deila út 1 milljón kössum af matvælum. Þeir eru búin að gefa 58 milljón máltíðir og þeir fullyrða það að það hafi ekki verið skotið á einasta Gazabúa. Þeir fullyrða það að enginn af þeirra mönnum hafi verið að skjóta á einn eða neinn. Og þeir eru búin að lögsækja AP fréttastofuna sem hefur deilt þessum óhróðri eða rógburði og sem að okkar indæla fréttastofa tekur upp. Og þegar ég var að hugleiða þetta allt saman ef að ég myndi nú skrifa grein og að ég hefði verið að ganga efstaleitið og ég hefði séð blaðamann vera að skjóta á fólk út gluggann eða þar að segja það var maður sem sagði mér að hann hefði séð þetta gerast og já, ég bara fullyrði að þetta gerðist. Þeir voru að skjóta á fólk þarna og það féllu margir og það var maður sem sagði mér það. En jú, þeir neita því. Svona þeirra fréttaflutningur. Þeir segja þessa fréttir að þetta hafi gerst og það var einhver sem sagði þeim það en þeir neita því. Og þegar ég var að hugleiða þetta allt saman að þá kom þetta vers upp í huga minn, þessi ótakmarkaða ginning, tæling, blekking og lygi og fólk trúir lyginni. Og hugsið ykkur að þessi ginning og tæling með kynin öll, að þessi kynskipti og allt þetta, að þetta er kenning sem gengur út og þetta eru trúarbrögð. Þetta ekki eitthvað sem að gerast endilega í líkama fólks, það ekkert sem að gerast í líkamanum, það alltaf að gerast hér uppi. Að óvinnurinn kemur inn með blekkingu og lygi, hann segir, þú ert í röngum líkama. Þú þarft að gera eitthvað í málinu. Og svo koma vinirnir og segja, já, við getum hjálpað þér. Þú bara gerir þetta og þú gerir þetta. Og svo kemur ríkið og hjálpar öllum. Og ég var að hugsa að þetta nákvæmlega það sem að gerast. Þetta þessi andkrist andi, þessi lygi andi sem flæðir yfir. Og eitt enn í viðbót, áður við skiljum við þetta, það Íslam. Íslam. Að hugsið ykkur að hryðjuverkamenn sem drepa út allan heim, að fólk tekur afstöðu með þeim og segir að þeir séu góðir og þeir sem að reyna að stemma stigu við því, þeir eru vondir. Hvernig hægt að verða svona raunveruleika firrtur og vitlaus? Jú, ef þú trúir blekkingunni, ef þú tekur á móti anda antikrist, þá verður þú svona blekktur. Íslam, ég var að hugsa, Íslam náði, þar sem ég hef lesið, þeir náðu nærri valdi yfir allri heimsbyggðinni á 14. öld. Og vitið hverjir stoppuðu þá? Það var Evrópa. Þeir hröktu þá tilbaka. Og þannig að þeim tókst ekki ætlunarverk sitt. Við vitum að þeir tóku Íran árið 1979. Ég man ekki hvenær þeir tóku Tyrkland, allir hafi ekki verið á eitthvað á milli 14. og 17. aldar. Þá tókuðu Tyrkland sem áður var allt kristið land og sagan segir að þeir hafa drepið á sínum herferðum 275 milljónir manna á síðastliðnum 1400 árum. 275 milljónir manna. Og það er svo skrítið að við höfum þessa sögu og við vissum að þeir vildu ná heimsyfirráðum þá og þeir segjast alltaf ná heimsyfirráðum núna. Ég hef hlustað á marga
ég hef hlusta á viðtöl við menn í Englandi, í Kanada og þeir segja við fréttamenn, ok, gefðu okkur svona 10-20 ár og þá verðum við búin að taka yfir. Þið verðið að lúta okkur. Við ætlum að gera það. En þeir koma og segja sannleikan, en við hinir heimsku, vitlausu Vesturlandabúar, við trúum þeim ekki og við segjum, þetta getur aldrei gerst. Þetta getur aldrei, þó svo að sagan segja okkur að þetta hefur gerst og þó svo að þeir segja okkur að við ætlum að gera þetta, þá trúum við samt ekki. Og af hverju ekki? Af því að lygi andinn, hann alls ráðandi í þessum heimi, þessi andkristandi. Og það svolítið merkilegt, Jesús hann orðaði þetta svona í Jóhannes 8:4-5, af því að ég segi þér sannleikann, trúið þér ekki. Og reyndu það í dag. Farðu og segðu sannleikann og það trúir þér svona hér bil enginn. Þú segir sannleikann og fólk vill ekki trúa. Það segir, ertu svona? Og þetta nákvæmlega það sem Jesaja sagði, að sá sem stendur upp fyrir sannleikann, það verður skjótt ráðist á hann. Nú en við langar að halda áfram hérna. Þetta var andkristur og þessi lygi andi. Þannig að við sjáum þetta raun gerast þar sem Jóhannes að tala í þessu bréfi. Síðan segir, fyrir að Jóhannes bréf komum aftur þar, 2 og nú lesum við 19. versið. Þeir, af því vitum við að það í síðasta stund, var 18. versið, og svo segir, þeir komu úr vorum hópi en heyrðu oss ekki til, ef þeir heyrðu heyrt oss til, þá hefðu þeir haldið áfram að vera með oss. En þetta var til þess að augljóst yrði að enginn þeirra heyrði oss til. Og hér Jóhannes að tala menn sem yfirgáfu kirkjuna og fóru að predika eitthvað bull og lygi. Og hann segir, þeir kenndu gnostisma, þeir kenndu að Jesús hefði ekki komið í holdlegum líkama, hann hefði bara verið andi, hann hefði bara verið sýnilegu sem líkami og þeir voru með alls konar svona villukenningar sem að, já, það var kallað gnostismi. Þannig að þeir fóru og sem sagt út úr söfnuðinum. Og ég var að hugsa að það ritning sem segir í Sálmi 1:6 að syndarar standast ekki í söfnuði heilagra, ekki í söfnuði Guðs. Syndarar bara standast ekki þar. Og í öðru Tímóteusarbréfi segir að þann tíma mun bera að menn þola ekki hérna heilnæmu kenningu. Sá tími var líka þá. Að þeir þoldu ekki hérna heilnæmu kenningu, blekkingarandinn var yfir þeim. Og þess vegna þetta bréf skrifað til að bregðast við því. Að það voru menn, þeir höfðu verið í kirkjunni, fóru út úr kirkjunni og predikuðu annarlega kenningu, þeir predikuðu annan Jesú, einhvern sem kom í staðinn fyrir hinn sanna Jesú. Síðan segir hann, þér hafið smurning frá hinnum heilaga, vitið þetta allir, ég hef ekki skrifað yfir vegna þess að þið þekkið ekki sannleikann, heldur af því að þér þekkið hann og af því að engin lygi getur komið frá sannleikanum. Hver lygari ef ekki sá sem neitar að Jesús sé Kristur? Sá andkristurinn sem afneitar föðurnum og syninum. Sá andkristurinn sem afneitar föðurnum og syninum. Þannig að það sem hann á við hér að hver lygari ef ekki sá sem neitar að Jesús sé Kristur, að þeir neituðu því að Jesús væri Guð. Og það ennþá trúarhópar sem neita því að Jesús sé Guð. Og það andkristandi sem þar á ferð. Ef þú neitar því að Jesús sé Guð, vegna þess að Jesús, hann drottinn. Guð þríeinn og Jesús, hann sannarlega drottinn. Og hann segir hér, þér hafið smurning frá hinum heilaga og vitið þetta allir. Og þessi smurning sjá hérna, sjá, hvað hef ég skrifað hér?
smurning andi Guðs, endurfæddur. Kristnir hafa skilning fyrir anda Guðs. Kristnir hafa skilning fyrir anda Guðs. Þegar við frelsuðumst, þegar við endurfæddumst, þá fengum við þessa smurningu þar sem við fáum nýjan skilning. Við vitum meira heldur en margir menntaðir menn, sem eru kannski miklu meira menntaðir heldur en við. Er hroki að segja þetta? Nei, vegna þess að við vitum að Guð skapaði heiminn. Þeir halda að heimurinn hafi orðið til að sjálfur sér sumir hverjir. Það eru til menntaðir menn sem trúa á Guð líka. En við vitum að því að við sjáum í ljósi Guðs. Og það er það sem hann er að tala um. Og hann er að hérna segja, sem sagt þér þekki sannleikann og hver er lygari ef ekki sá sem neitar að Jesús sé Kristur. Ef ekki sá sem neitar að Jesús sé Guð. Hver sem afneitar syninum hefur heldur ekki fundið föðurinn, sá sem játar soninn hefur og fundið föðurinn. Amen. Sá sem játar soninn hefur og fundið föðurinn. Og hann skrifar þetta vegna þessara falskennanda sem státuðu sig að yfirnáttúrulegu þekkingu. Og hann var að segja að ef við erum bara einlæg í trúnni á hann, að þá sjáum við andlegan raunveruleika í ljósi heilags anda. Og hver sem afneitar syninum hefur ekki heldur fundið föðurinn, sá sem játar soninn hefur og fundið föðurinn. En þér látið það vera stöðugt í yður sem þér hafið heyrt frá upphafi. Ef það er stöðugt í yður sem þér hafið heyrt frá upphafi, þá munu þér einnig vera stöðugir í syninum. Þetta er fyrirheiti sem hann gaf oss, hið eilífa líf. Og það sem að Jóhannes er að fást hérna við, hann er að leggja áherslu á að ef við lesum hérna, ef þér látið það vera stöðugt í yður það sem þér hefði heyrt frá upphafi, hann er að vara við falskennendum og hann í raun og veru segir okkur að það hafa alltaf verið eftirlíkingar, falskar eftirlíkingar. Og við vitum á vörum í dag að þá höfum við orginalinn og svo höfum við einhverja feikvöru. Við höfum merkjavöru, svo höfum við feikmerkjavöru. Og það má segja að það er það sem Jóhannes er að fást hér við, og hann segir að samt, hann segir að orginalinn er samt til, þetta raunverulega, og bréfið er skrifað til að staðfesta orginalinn, yfirlýsing frá framleiðanda og leið aðvörun. Þetta bréf er yfirlýsing frá framleiðanda heimsins, mannsins og viðvörun að við eigum að þekkja hann en ekki þá sem koma með eftirlíkingar af honum og ekki þá sem koma í staðinn fyrir hann, andkristar og andkristandi. Þannig að, og það var þessi gnostismi þá, og gnostismin er svo sem til ennþá í kannski öðrum myndum. Og svo kemur þetta, ef það er stöðugt í yður sem þér hafið heyrt frá upphafi, þá munu þér og vera stöðugir í syninum. Og það er þannig með mannlegt eðli að það er svona, eitthvað nýtt hefur alltaf aðdráttarafl fyrir mannlegt eðli. Og bara því að það er nýtt, þá er það spennandi. Og við höldum stundum að þetta nýja sé betra. En það sem hann er að segja, þegar það kemur að sannleikanum, að þá er þetta nýja alls ekki betra. Það er bara eitt sannleikur, hann er bæði nýr og hann er gamall. Og það er það sem Jóhannes er að segja okkur. Og þess vegna segir hann, það sem þið hafið heyrt frá upphafi. Og það er það sem Jesús kendi og það sem postularnir kendu. Og hann segir, látið það vera stöðugt í yður. Og svo segir hann í versi 25, þetta er fyrirheiti sem hann gaf oss, hið eilífa líf. Hið eilífa líf. Og það er það sem kristindómurinn snýst eilíft líf. Þetta er við skrifað yður þá sem er að leiða yður afvega. Sú smurning sem þér fenguð á honum, hún er stöðug í yður og þér þurfið þess ekki að neitt kenni yður
vers 26, því að smurning hans, eða 27, því að smurning hans fræðir yfir allt, hún sannleiki og engin lygi. Verið stöðug í honum eins og hún kenndi yður. Og sumir segja, já, þá þurfum við ekki kennara. Það ekki það sem hann að tala um. Hann að höfða til þessara falskennanda að þið þurfið ekki á þeim að halda að þeir kenni ykkur. Vegna þess að Biblían segir að frá honum sú gjöf komin að sumir eru postular, sumir eru spámenn, sumir eru hirðar, sumir eru trúboðar, sumir eru kennarar. Það gjöf Guðs. En við eigum, hann að segja, við höfum þessa greiningu ef við höfum anda Guðs. Og ef að andi Guðs stöðugur í okkur, þá höfum við þessa greiningu að við greinum gott frá illu og við þurfum ekki að láta einhvern segja okkur að hið illa sé gott. Eins og heimurinn að gleypa í dag, að hið illa sé gott og hið góða sé illt. Það nákvæmlega það sem að gerast í okkar heim í dag og það andinn sem er svona vaxandi. Nú, ég að koma hérna að lokum. Við erum komið hérna í vers 28. Nú börnin mín verið stöðug í honum, þess að við getum þegar hann birtist átt djörfung og blygðumst voru ekki fyrir honum, þegar hann kemur. Ég fletti hérna upp í svona kommentari og þar segir að Jóhannes, hann dregur upp hérna ákveðna ímynd sem áskorun fyrir okkur. Hann segir okkur að við höfum að vera stöðug í honum til þess að við þurfum ekki að blygðast okkar þegar hann kemur og það segir hérna í þessu áliti að þegar Jesús kemur að þá munu sumir verða hræddir. Og við lesum það í Ópenbararbókinni. Menn munu hrópa fjöllin hrynni yfir okkur af því að þeir eru hræddir við ásjónu hans sem í hásætinu situr. En sumir verða hræddir en meðal þeirra sem þekkja hann þá munu þeir verða sem ekki verða hræddir heldur þeir munu blygða sín þegar þeir sjá hann. Það er það sem hann að segja. Börnin mín verið stöðug í honum til þess að þegar hann birtist þá getum við átt djörfung og blygðust okkar ekki. Hann segir að sumir munu blygða sín, þeir gera sér grein fyrir því að þeir hafa lifað bara heimslegu lífi og ekki borið ávöxt. Og á einu augnabliki skilja þeir á yfirþyrmandi hátt að allt sem þeir hafa bara áorkað í lífinu að það einskisvirði vegna þess að þeir voru ekki stöðugir í honum eins og þeir hefðu getað orðið. Og Páll tala líka þetta í 1. Korintubréfi, 3. kafla, þar sem hann segir að þeir muni bíða tjón en samt verða frelsaðir eins og úr eldi. Þannig að þetta er mögnuð áskorun til okkar allra að vera stöðug í honum. Ekki bara einu sinni var, heldur núna. Ég elska hann núna meira heldur en í gær. Eða meira heldur en þegar ég tók á móti honum. Og þetta er áskorun og þetta er áminning að vera stöðugur í honum til þess að við getum átt djörfung og blygðumst voru ekki fyrir honum þegar hann kemur. Og svo segir að lokum þér vitið að hann er réttlátur. Ef þér vitið að hann er réttlátur, þá skiljið þér einnig að hver sem iðkar réttlætið, hann er fæddur af honum. Og þetta er svona prófraunin, það má segja að þetta sé niðurstaðan prófinu að vera stöðugur í honum. Að ef við sem sagt höfum djörfung og við erum réttlát og það er eitthvað rangt við það að einhver sem segist vera endurfæddur og hann lifir ekki réttlátur lífi. Hann er alveg saman hvað er rétt og hvað er rangt, þá er hann í raun og veru að segja að hann er ekki fæddur af Guði. Vegna þess að við höfum þessa líkingu að við segjum stundum að já, hann er með augun hans pappa síns og hann er með þetta frá mömmu, þannig að við ef við höfum verið átt Guð sem föður,
þá hljótum við að líkjast honum og Guð réttlátur. Þannig að þér viti að hann réttlátur, þá skiljið þér einnig að ef að þú ert barnið hans, ef að þú tilheyrir honum, ef þú elskar hann, þá ert þú líka réttlátur. Amen. Þannig að þetta endurinn á þessum kafla. Og það er bara gott að hugleiða þetta vegna þess að þetta það sem Jóhannes var að skrifa líka til okkar í dag. Að vera stöðug í honum til þess að við þurfum ekki að blíðast okkar þegar hann kemur. Það betra að kannski að þurfa að skamma sína áður en hann kemur heldur en þegar hann kemur. Amen. Drottinn, við bara þökkum fyrir orðið þitt og þakka þér fyrir Drottinn áminninguna, þakka þér fyrir að þú hefur ekki skilið okkur eftir munaðarlaus, þakka þér fyrir að þú gafst okkur orðið þitt þegar þú fórst og þú Drottinn gafst okkur þinn heilaga anda og Faðir, við þökkum þér fyrir orðið og við þökkum þér fyrir að þú ert í orðinu, þakka þér fyrir að Drottinn minn og Guð minn að Drottinn þú opinberar þig í þínu orði og það bæn mín Faðir Guð að við tökum orðið inn í hjört okkar á þessum degi, Faðir Guð, og við Drottinn leifum því að bera góðan ávöxt í okkar lífi. Og Drottinn, ég þakka þér fyrir að það tími til að leita þín ennþá. Það ennþá tími til að lofa þig, það ennþá tími til að bera ávöxt fyrir þig. Og við byggjum fyrir landin okkar, þjóðinni, ég byggjum fyrir þeim sem í trúboði núna í dag á þessum degi, á götunum í Reykjavík, blessaðu allt þetta unga fólk sem hefur blessað okkur með nærveru sinni. Faðir, ég bara byggjum fyrir þeim og ég blessa þau og ég þakka þér fyrir alla þá sem að Drottinn hafa verið að taka við þér sem frelsara og ég bið að varveita þá áfram og þakka þér Drottinn að þú ert hér mitt á meðal. Drottinn, í Jesú nafni við gefum þínu nafni dýrð, við lofum þig og þökkum þér. Og við ætlum ég ætla bara að segja við þig sem ert að horfa, áður en við ljúkum útsendingu að Jesús Kristur, hann svarið og hafur ekki tekið á móti honum, þá getur þú gert það núna með því að gefast honum. Þú segir bara já við hann tekur þig eins og þú ert, hann hreinsar þig og hann setur þig á sinn stað í sinni kirkju. Drottinn blessi þig og varveiti. Og við slítum þessari útsendingu frá Hvítasunnu kirkjunni í Keflavík í dag. Amen. Við ætlum að syngja núna eitt kór og svo ætlum við að hafa brauðsbrotningu. Vorar misgjörðir tók hann á sig, fyrir hans benjar við eig. Við eigum líf í nægtum, frelsi og frið, fyrir blóði sem rann á Golgata. Vorar misgjörðir tók hann á sig, fyrir hans benjar við heil. Við eigum líf í nægtum, frelsi og frið, fyrir blóðið sem rann á Golgata. Takk fyrir blóðið sem greiddi sekt vor og synd. Takk fyrir dýrmætt Jesú blóð. Takk fyrir blóðið sem gefur lækning og líf. Takk
fyrir dýrmætt Jesú blóð. Amen. Amen.